Selâm aleyküm, qıymetli seyirciler! UATV efirinde yañı yayın başlaymız. Körgeniñiz kibi, programmamıznıñ adı İstinat Qırım. Bu programmada biz qırımtatar halqınıñ Qırımdan tış yaşağan vekillernen, yani diasporamızdaki yurtdaşlarımıznen qonuşmaq niyetindemiz. Ve bugün biz Türkiyeden bağlanmağa istedik, çünki, malümdir, tarih öyle oldı ki, eñ çoq soydaşlarımız şimdi Türkiye Cumhuriyetinde yaşamaqtadır. İşte, bugün biz Türkiyedeki Qırımtatar kültür ve yardımlaşma derdeginiñ reisi ve aynı vaqıtta Dünya Qırımtatar Kongressiniñ icra şura azası olğan Mükremin Şahinnen bağlandıq. Selâm aleyküm, Mükremin bey. Aleyküm selâm. Mükremin bey, işte, ilk soramağa istegenim sual, statistik esaplarnen bağlı olğanını ister edim. Al-azırda aytıla ki, Türkiyedeki yaşağan qırımtatarlarnıñ ya da Qırımdan tamırları olğan, amma Türkiyede yaşağan vatandaşlarımıznıñ sayısı bir qaç millionnı teşkil ete. Yani eñ azından dört million Türkiyede qırımtatarı yaşay dep aytalar. Siz özüñiz bu esaplarğa nasıl qıymet kesersiñiz? Bu söylenilen şeyler doğru tabii. Yani şimdi Türkiye'de bu konuyla alakalı kesin bir istatistik yok. Ama milyonlarla ifade edilen e, bir rakam var Kırım Tatarların e, nüfusu hakkında. Bu doğru. Belki daha ziyade, daha da fazla bu. Ama bunun ne kadar olduğu e, kesin bir rakam söz konusu değil. Fakat benim şahsi fikrimi sorarsanız e, bu 4-5 milyondan daha fazla. Hı hı. E, karışık evlilikle de düşünürseniz bu daha da çok fazla. Yani belki 10 milyon da üzerine çıkan bir rakam. Karışık evlilikler şeyde ama e, Tatarların beraber... Zayıf eşitildi. Qaç, nasıl raqam dediñiz? Yani şimdi bu 4-5 milyondan daha ziyade bir rakam. Kırım Tatarların nüfusu. Ama karışık evlilikleri de sayarsak bu nüfus çok daha fazla. Belki 10 milyon. Ama Kırım Tatarların beraber yaşamış özellikle İstanbul, Marmara Denizi'nin etrafındaki bölge, Trakya, Balıkesir, Ankara, Eskişehir. Ve buralarda yani bu söylediğim fazlasıyla var. Muhibben bey, bilemiz ki, Türkiyedeki bizim vatandaşlarımıznıñ umumiy faaliyetini dernekler tertiplemektedir. Yani böyle birleşip bizim vatandaşlarımız o yerde dernekler qura ve olar yıllar devamında sistematik olaraq çalışqanlarını bilemiz. Ve bunen beraber soñki yılları da bizim Türkiyedeki diasporamız daa ziyade faalleşkenini köremiz. Siziñ fikriñizce, kelecekte bunıñ potentsiali daa çoq açılmaq mümkünmi, yoqsa aksine ket-kete Qırım ile bağlar eksilecekmi, siziñ fikriñizce? Ya şimdi e, daha da gelişecek. Özellikle şu son 3 yıldan beri, 4 e, yıl işte oldu, e, Kırım'ın işgalinden sonra Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları ve bütün dünyada yaşayan Kırım Tatarları arasında vatana olan bağlılık ve Kırım Tatarlarına olan bağlılık daha da kuvvetlendi. Ve Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları dernekler, yani 50'ye yakın dernek ve vakıf var, fondlar var. Ve bunlar hepsi beraber hareket ediyor. Ve ortak meselelerde, milli meselelerimizde ortak kararlar alabiliyor. Bunların çoğu ayrı bağımsız dernekler. Bizim e, Ankara'da genel merkez dediğimiz yere bağlı, bize bağlı 30 tane dernek var. 30 tane dernek ve 2 tane vakıf var, fond var bizimle çalışan. Bizim şubelerimiz bunlar. Bize bağlı olmayan derneklerle beraber 50 civarında ama bunların hepsi Kırım Tatar Teşkilatları platformu diye bir arada çalışıyorlar. Ve biz dünyadaki diğer ülkelerdeki teşkilatlarla da hem dernekler hem fondlarla da beraber çalışıyoruz. O bakımdan gelecekte ben Kırım Tatarlarına ve Kırım'a olan bağlılığın daha da yükseleceğini, çalışmaların daha da ileriye gideceğini düşünüyorum. Mükremin ağam, işte bu çalışmalar aqqında aytıp başladıq. Bu yıl devamında yapılacaq amellerge kelsek, nasıl planlarıñız bar, neler endi artıq aytmağa mümkünsiñiz? Şimdi derneklerin zaten bir periyodik olarak yapması gereken çalışmalar var. Yani bunlar nedir? Çocuklarımıza kültürümüzü, tarihimizi öğretmek, medeniyetimizi öğretmek, Kırım Tatarları kimdir, tarihleri nasıldır, bunların edebiyatları nedir? Yani bizim derneklerimizde işte şiir edebiyat günleri, bunlar Kırım Tatar edebiyatı, kadimi edebiyatımız nedir, millice edebiyatımız nedir? Bunları tanıtmak, halkımızın bir 800 yıllık yazılı bir tarihimiz var, edebiyatımız var. Bunları öğretmek çocuklarımıza. Bu derneklerin normal e, yapması gerek. Zaten kuruluş amaçları buydu. Bunun dışında bir de e, vatanımızla, Kırım'la olan bağlarımızı kuvvetlendirmek, başka ülkelerde yaşayan Kırım Tatarları ile ortak çalışmalar yapabilmek. Özellikle Dobruca bölgesinde yaşayan işte zaten e, vatandaşlarımızla beraber neler yapabiliriz Kırım için, kültürümüz için, medeniyetimiz için. Bizim önümüzde duran en önemli problem yani işin e, işgale karşı siyasi mücadeleye bizim bütün derneklerimiz, vakıflarımız tam destek veriyor. %100. Burada Kırım Tatar Milli Meclisi'nin arkasının onun fikirleri doğrultusunda 100 yıllık bir geleneğimiz var. Bu ta birinci kurultaydan gelen prensiplerimizi hala savunan, e, bu görüşlerimizi, bu taleplerimizi e, anlatan e, bir e, çalışmamız zaten söz konusu. Bu hadiseyi daha da geliştirmek ve Dünya Kırım Tatar Kongresi ile beraber e, bu çalışmalarımızı daha sistematik hale getirmek, daha kurumsal bir yapı yapmak ve yaşamış olduğumuz bölgelerde insanlarımıza Kırım Tatarı olarak nasıl yaşanacağını, neler yapabileceğimizi ve bütün dünyada güçlü bir lobi çalışmaları nasıl e, yürütebileceğimiz konusunda zaten devamlı bütün derneklerle görüşüyoruz, konuşuyoruz, fikirlerimizi, düşüncelerimizi anlatıyoruz. İnşallah bu önümüzdeki yıllar içerisinde bu daha da gelişecek. 2018'in e, önemli bir yıl olduğunu düşünüyorum. Bu yıl belki bizim milli hareketimizin yükselişinin önemli bir yılı olarak tarihe geçecek. Biz e, biliyorsunuz geçen ay e, e, kurultayın birinci kurultayımızın 100. yıl anma toplantıları hem Kiev'de hem Ankara'da resepsiyonlar ve e, toplantılar yapılarak kutlandı ve gördük ki halkımızın arasında e, birinci kurultayın prensipleri, şiarları, hedefleri hala canlı olarak yaşıyor ve bu e, önümüzdeki süreç içerisinde bu bize büyük bir güç ve kuvvet verdi. Biz e, önümüzdeki bu 2018'in ve önümüzdeki yılların e, Kırım Tatar halkının e, milli kimliğinin, milli kültürünün, medeniyetinin ve mücadelesinin daha yükseldiği yıl olarak görüyoruz. Ve yılları yıllar olarak görüyoruz. İnşallah biz halkımıza güveniyoruz. Halkımızın iradesine, siyasi tecrübesine, e, birikimine, 100 yıldır vermiş olduğu mücadelenin getirmiş olduğu e, değerlere inanıyoruz. O bakımdan inşallah e, halkımız için bu yıllar parlak, güzel yıllar olarak geçecektir. Ebet, çoq sağ oluñız, Mükrem bey, böyle umumiy ğayeviy ve böyle niyetleriñizni bildirdiñiz, duyğularıñıznı ifade ettiñiz ve bunen beraber yayınımıznıñ soñunda mümkün olsa, eñ yaqın zamanda ötkerilecek ilk üç merasimni ya da eki merasimni ayta bilirsiñizmi? Bizim de haberimiz olur, belkim bazı bir şeylerni unutmayıq. Şimdi bu ayın soñ zaten kongre, yönetim kurulu toplantısı olacaq. Şeyde. Bağışlañız, daa bir kere mümkün olurmı? Çünki birazçıq zayıf eşitildi. Bu, bu birinci ayın sonunda daha tarihi tam belli olmadı. E, kongrenin yönetim toplantısı, Dünya Tatar Kongresi yönetim kurulu toplantısı evet. olacak. E, bunun dışında Türkiye'de yapacağım faaliyetler var. Ocak ayı sonu veya Şubat başında İstanbul'da bir iki şehirde yapacağım çalışmalar. Bundan sonra Şubat zaten e, hepimizin bildiği vatanımızın e, işgali edildiği yıl dönümü var. Bu konuyla ilgili de görüşlerimizi, tavırlarımızı, düşüncelerimizi dünyaya anlatacağız inşallah. Yani önümüzdeki süre, e, bizim sürekli olarak çalışmaların yoğunlaşacak şeyde. Ondan sonra biliyorsunuz 18 Mayıs gene e, daha da her yıl katılım yükselir e, ve bütün Türkiye'de bu hem dualarla hem de bitkilerle geçiriliyor. Yani bu süreç bu şekilde devam edecek. Ebet. Çoq sağ oluñız, Mükremin bey. İşleriñiz oñ kelgenini tileymiz ve ümüt etemiz, kene de böyle devamlı bağlanıp turarmız, er vaqıt haberdar olurmız bir-birimizden. Çoq sağ oluñız bizge, subetimizge qoşulğanıñız içün. Sağ olun. Sağlıqnen Ben qalıñız. böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim telekanalınıza. Ve buradan bütün vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin efendim yeni yılını hayırlıyoruz. Bu gelecek bizim vatanımız Kırım için, Kırım Tatar halkı için, Ukrayna halkı için, Ukrayna devleti için ve Türkiye devleti için inşallah iyi yıllar olarak efendim e, güzel yıllar olarak, mutlu yıllar olarak e, gelişir. Evet, inşallah öyle olsun. Çoq sağ oluñız, Mükrem bey. Allah sizden razı olsun ve sayğılı seyirciler, hatırlatamız, bugünki yayınımızda biz Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ İcra Şura azası ve Türkiyedeki Qırımtatar Kültür ve Yardımlaşma Derneginiñ reisi Mükremin Şahinnen qonuştıq. İşte, hatırlatayıq ki, istinat noqtamız Qırımdır ve sizge eñ eyili tileklernen kelecek yayınğa qadar sağlıqlaşamız. Sağlıqnen qalıñız.